Felis anochi na nos kerido televidente, oyentenan i na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaweps 20 di ougùstùs 2026 i ami Gilvian Doran tin e honor di presentá pa bo edishon aki di E-News pa Energia TV. Laga nos ban kuminsá ku nos titularnan. Komandante General nobo di Kuerpo di Bombero Hulanda Karibense ta boga pa trabou konhunto entre islanan. TCB i Sorobon Luxury Beach Resort ta realisá mishon di benta na Canada pa buelonan di WestJet. Tourism Corporation Bonaire ta bai organisá su di kuater speurtocht. 2 di sèptèmber lo lansa pelíkula lokal Nos Eskudo. Tammy Alberts a ser nombrá ofisialmente komo e komandante general nobo di Kuerpo di Bombero Hulanda Karibense. Ku e nombramentu aki e ta asumí e liderazgo pa duna siguridat i mehorashon di e servisio di bombero den e region. Tammy Alberts, komandante general di BKCN, ta amplia. Mi a kuminsá dia 5 di ougùstùs 2018, pues por sierto djasabra último mi a kumpli 8 aña den dienst na brandweer. 2022 mi ariba mi tabata lokaal komandante di Boneiru huntu ku un kolega mas. E responsabilidat tabata ku ya, finalmente bo ta responsabel pa e isla di Boneiru, pero tambe pa e personal i eigenlijk e brandveiligheid, tur lokual ku ta sosodé riba e isla di Boneiru pa loke trata siguridat di nos samenleving. Mi a bai den funshon ofisial djadumingu dia 16, pero naturalmente djaluna tabata mi promé dia di trabou komo komandante general di Kuerpo di Bombero Hulanda Karibense. Nos brandweerkorps ta un kuerpo, un famia ku ta repartí over di e tres islanan di Boneiru, Sint Eustatius i Saba. Tres punto ku mi ke focus riba dje for di komienso ta mi ta bisa un ròt na hulandes ta samen sterk, samen veilig i samen verbonden. Ku huntu, manera mi menshoná, nos ta un kuerpo, un famia. Mi kier hasi e union den e kuerpo aun mas uní, mas fuerte, anto ku nos islanan, nos personal riba e tres islanan ta mas verbonden, anto ku dus mas uní manera mi a menshoná, anto ku huntu nos por sòru pa nos por treed op aun mas veilig i tambe sòru huntu pa e seguridat di nos tres islanan i nos samenleving pafó. Promé kos lo mi ke bisa ta pa bosnan tur kaba bosnan skol. Einan e ta kuminsá. Kada diploma ta importante. Bo ta un meta bo dilanti, wak unda bo ke yega en general den bida, wak kiko tur ta wòrdu pidí pa esaki, anto stap pa stap hasi bo grui, krese, invertí konsientemente pa bo por yega na bo metanan. Pero pa bo por bin den kuerpo di brandweer lo mi bisa kaba bo skol, sòru pa bo tin bon komportashon pafó, anto pa asina engrandesé bo oportunidat pa bo drenta serka nos. Komandante General di BKCN nobo, Tammy Alberts, ta enfatisá e importansia di traha huntu ku tur e islanan di Karibe Hulandes pa fortalesé e organisashon. Su meta prinsipal ta pa krese i garantisá un servisio di bombero di altísimo nivel pa e komunidat. Lokual ku mi por geef mee na e tres islanan, e samenleving di e tres islanan ta ku nos tin un afdeling di prevenshon ku durante di henter aña ta duna konseho riba áreanan di riesgo. Anto mi konseho lo ta pa tuma e konsehonan aki hasi tuma akshon pa ku nan pasobra seguridat ta kuminsá na nos kada nos kada unu na nos mes. Anto si bo hasi di bo parti aki ratu na momento un persona ta para ketu ku na momento ku brandweer tin ku sali bai asistí pafó, Práktikamente ya ta lat pasobra ya e insidente, ya e peliger a sosodé, anto lokual ku nos tin ku bes momento ta stabilisá i ta hasi e situashon veilig bèk. Pues semper na momento ku brandweer tin ku sali un persona e for ta den doló, anto p'esei mi konseho ta ku na momento ku nos duna konseho pa por tuma akshon riba esaki pa minimalisá e riesgonan i peligernan pafó, pa bo mes, pa bo pa bo kas, pa bo propiedat i tambe pa bo bisiña. Kada un eksperensia ta un eksperensia. Mi ta den dienst for di 2018, tur lokual ku mi a siña for di opleiding te ku ultimo djasabra ultimo komo mi ròl di lokal komandant, tur lokual ku mi a siña riba e área di personal, puntonan pa ku kontaktonan pafó, tur punto lo mi nei mei pasobra kada unu ta unu, kada unu ta forma mi di ta e persona ku mi ta, pero tambe e lokual ku mi ke nifiká pa nos kuerpo di bombero. E vishon ku mi tin ku aki ratu nos ta aun mas prepará. Ku nos ta nos no ta kana tras di echonan pero ku nos ta voorbereid antisipá situashonnan mundialmente kiko ta bai bini pa nos anto kon nos por antisipá i prepara nos mes aun mas mion den futuro anto ku nos tin un un kòrs mas stabil mi ta bisa ku nos no ta stabil ku nos tin un kòrs mas stabil para mas fuerte mas uní dus esei ta algu ku mi ke focus riba dje. Manera mi menshoná kada un eksperensia ta unu, riba e parti di personal mi a siña hopi. Semper ku ami ta mira krítiko komo krítikonan konstruktivo ku ta yuda bo pa bo hasi algu mas mihó e siguiente bia. Dus kada unu ta unu. Mi ta bai konsientemente hasi uso di mi promé luna òf promé dos simana i tambe promé luna pa wèrk mi mes in den lokualnan ku ta andando riba tur tres isla. Pa asina por wak unda por mehora of por trece mehoracion, pero mi ta di opinion si cu riba tur tres isla tin espacio pa mehoracion, sa mi lo tin cu sa awor aki, ok, con mi ta bay priorita esakinan, anto con mi ke pak nan aan de komende periode. Entre 11 i 14 di augustus 2026, Tourism Corporation Bonaire huntu ku Sorobon Luxury Beach Resort a ehekutá un mishon komersial di benta na Toronto. E inisiativa aki a wòrdu organisá pa prepará e merkado pa e buelonan direkto di WestJet ku ta reanudá pa e temporada di winter 2026, 2027 ku e meta pa promové reservashon i konsolidá e posishon di Boneiru den Canada. Siman pasá nos tabata na Toronto pa un sales run huntu ku WestJet. Mirando ku desèmber WestJet lo bai sigui ku nan vuelo atrobe pa di kuater aña ku Boneiru, anto esaki nos ta mira komo un merkado hopi importante i un konektividat super importante entre Boneiru i Toronto. Pasobra normalmente ora ku bo tin ku bai Toronto awendia awor aki for di Boneiru bo tin ku bai via di algun aeropuerto prome ku bo yega Toronto bo duna un dia full pasando pa bo yega Toronto òf Boneiru. Anto p'esei nos ta hopi kontentu ku e E vuelo direkto entre Boneiru ku WestJet, entre Toronto i Boneiru, ku turistanan por bin Boneiru for di Toronto, ku ta un merkado den e lastu kuater añanan ke bin ta krese. E ta un di nos top five marketnan. E ta un segmento diferente. Toronto ta un siudat hopi multikultural, hopi grandi, anto e kanadesnan stima Boneiru. Dus nos ta sumamente kontentu ku e konektividat aki. Anto nos bishita siman pasá tabata netamente pa fortifiká e vuelo aki, pa make sure ku nan ta konosé Boneiru, nos tambe konosé e merkado un tiki mas mion kon pa nos hasi merkadeo den merkado, kon pa nos make sure ku Boneiru ta riba mapa na Toronto. Anto pa asina nos make sure ku tin e vuelo i pa mantené e vuelo, anto ku meta pa amplia e vuelonan tambe. Pa tin mas welo entre Boneiru ku Toronto. Dus nos sumamente kontentu tambe di ta por tei presente huntu ku Sorobon. Dus un di nos partnersnan tabata tei tambe huntu ku nos akinanan huntu ku mas ku 30 travel agents. Travel agentsnan ta e e agensianan ku ta bende Boneiru, anto pa nan tambe sa i konosé Boneiru, unda Boneiru ta, kiko tin pa hasi. Anto esei tabata algu hopi great. Netamente ora ku ta e weer di mas dushi na Toronto, of ya, friu, nan ta buska moda di bai for di e siudat, anto nan ta buska lugánan ku hopi solo, lugánan ku nan por hasi aktividatnan manera sambuyá, kitesurfing òf windsurfing i tambe konosé Boneiru su su naturalesa i kultura. Dus esei ta algu ku ya, nos ta mira ta kresiendo, anto e interes ta ei sigur. Anto nos tin mas o menos 5000 turista kanades pa aña, anto ya mayoria di esaki ta bini ku e vuelo di WestJet. TCB ta hopi kontentu di por anunsiá lansamentu di e Capture Bonaire Photo Contest 2026, un selebrashon anual di bunitesa, kultura i ambiente di nos isla pa medio di fotografia. E kompetensia ta dura for di 19 di ougùstùs te ku 16 di sèptèmber 2026 i e ta enkurashá tur partisipante. Elesier Angel ta amplia. Luna di sèptèmber ta nos Tourism Month, ta e luna di turismo pa Boneiru i tambe TCB. Anto akinan nos a bini ta organisá diferente aktividatnan pa grandi i chikitu. Anto nos a kuminsá ku e foto contest. E photo contest aki nan nan caminda cu tur hende por manda nan potretnan anto gana premionan sumamente great. Te cu dieseis september bo por entrega bo potret bunito cu bo saca di Boneiru naturalmente y e potretnan bo por saca di cual loke sea cu abo ta haña bunito pero wel di Boneiru. E por ta hendenan tambe. Sa cu Carolina a puntra mi tocante di hende si tambe ta un posibilidad. Anto durante di nos summit nos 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 ya presentacion di dia binticuatro di september nos saca e ganador. Tur aña nos ta mira diferente potretnan hopi unico ta drenta di bishitantenan pero tambe di local. Entonces ta algo cu nos ta mira sumamente nos ta haña sumamente great pa mira diferente artistanan entregando nan potretnan cu nos atrobe ta bay usa den nos mercadeonan rond mundo. Dus abo si bo ta un fotograaf sign up, manda bo potret binnen, anto bo sa nunca cu bo por ta un den ganadornan. Si bo ke mas informacion riba Tourism Corporation Bonaire su Facebook page of su Instagram of su LinkedIn bo por haña mas informacion of bo por yama nos tambe kinan na TCB pa mas informacion pa cu e competencia aki di potret. TCB ta bai organisá pa di kuater biaha un tremendo speurtocht pa mucha relashoná ku luna di turismo sèptèmber próksimo. E speurtocht ta tuma lugá riba djasabra diesnuebe di sèptèmber binti 26 entre dies ora di mainta i diesdos or di mèrdia den área di Rincon City. Tin un bùs ku ta sali for di playa pa bai Rincon pa transportá e partisipantenan. Dia 24 di sèptèmber nos tin e Annual Summit. Kiko esaki ta? E ta un un momento ku nos ta bini huntu duna un presentashon tokante di sifranan. Nos ta bai den detaye sobre e sifra, manera ku nos a bin ta kustumá. Nos saka sifranan hopi simpel tur luna, gewoon standaard e mesun sifranan tur luna, pero naturalmente nos tin hopi mas sifra ku nos ta kompartí durante di e summit aki. No nos so, pero huntu ku nos partnersnan tambe i nos lo bay tin algun international speakersnan tambe dia 24 di sèptèmber tambe den e kuadro di Tourism Summit anto ku International Tourism Month anto esei ta e aña aki atrobe dia 24 di sèptèmber. Aparte di esei tambe nos tin e scavenger hunt, manera mi a bisa tin kosnan pa mucha hende grandi pero tambe kosnan pa mucha anto e scavenger hunt e Luna aki of e aña aki lo bay ta na Rincon. Nos ta verwacht hopi mucha, hopi mucha entusiasma. Anto cu lo bay por participa na e scavenger hunt aki na Rincon. Naturalmente regata e aña aki lo sosode di diesdos pa diesseis di, of ja, diesdos pa diesshete di october. Anto achter de schermen nos ta bezig cu diferente proyectonan y actividadnan cu lo sosode e siman ey. Anto otro siman nos tin mas informashon over di e ya e evento grandi di Boneiru aki. Ta un eventonan ku nos tur ta antusiasá p'e. Anto nos por warda pa tin regata atrobe pa Boneiru. Anto esei ta algu hopi bon pa nos turismo tambe. Anto ku ta e ta un di e eventonan internashonal di Boneiru. Anto e aña aki regata atrobe lo bai ta den grandi. Sí. Televidentenan, mi ke pidi boso atenshon awor pa nos informenan polisial. Den oranan di mainta di djarason 19 di ougùstùs a tene kòntròl na un adrès den Antriol na Boneiru. Durante e kòntròl aki a kontrolá tur presente riba e dokumentonan korekto di estadia i otro pèrmit nesesario. A topa ku dos persona ku ta permanesé di forma ilegal riba nos isla. A bai ku ámbos persona pendiente deportashon pa nan pais di orígen. E siguiente partnernan a forma parti na e kòntròl, Kuerpo Polisial Hulanda Karibense, Koninklijke Marechaussee, Entidat Públiko Boneiru, e Departamento di Inspekshon di Labor di e Unidat di Asuntunan Sosial i Labor i e Servisio di Imigrashon i Naturalisashon. Djaluna 17 di ougùstùs alrededor di mitar di djesun di anochi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un grupo di hóben riba fatbike ku tabata tira vürwèrk na Kaya Felipe G. Clarenda. Miéntras polis tabata yegando na e sitio, a topa ku un hóben ku tabata tira vürwèrk riba Kaya Monseigneur Nieuwind. A konfiská e vürwèrk for di e hóben debí ku e no ta temporada pa tira vürwèrk. Djarason 19 di ougùstùs, alrededor di dos or di mardugá, un patruya a para un outo pa un kòntròl rutinario riba kaya Sócrates. E shofèr no por a mustra un rijbewijs. Despues di investigashon mas aleu, a resultá ku diferente biaha polis a para e shofèr aki i dun'é but pa manehá sin rijbewijs. Pa e motibu aki, El a haña but i a konfiská e outo. Djaluna 17 di ougùstùs, alrededor di mitar di seis di atardi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente entre un skuter i un outo na altura di krusada Kaya Hermandad, Kaya Gilberto Betico Croes i Kaya Italia. Shòfer di e skuter a resultá heridá i personal di ambulans a duna e víktima tratamentu médiko na e sitio mes. Konforme e maneho di Botsen es Blazen, a hasi tèst di supla ku ambos shofùr i no tabatin indikashon tokante uso di alkohòl. Dokumentunan di ambos shofùr tabata na òrdu. Djarason 19 di ougùstùs, alrededor di 20 pasá di shete di mainta, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente entre un outo i un skuter riba kaya Nikiboko Sùit. Na yegada di polis a topa ku shofùr di e skuter ku tabata heridá i e vehíkulonan enbolbí. Shofùr di e outo a bandoná e sitio i despues a regresá. Ambulans a transportá shofùr di e skuter pa hospital pa tratamentu médiko. Konforme e maneho di botsen es blazen, a hasi tèst di sufla ku shofùr di e outo i no tabatin indikashon tokante uso di alkohòl. Ademas, el haña un but pa manehá sin reibeweis. Pa motibu di prioridat médiko no por a hasi tèst di supla ku e shofèr di e skuter. Djarason 19 di ougùstùs alrededor di 25 pasá di shete di mainta, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente riba kaminda Djabou. Na yegada di polis a resultá ku un outo a lora pa drenta den kaya Sábalo i a dal den un bròmer ku nèt na e momentu ei tabata pasa. Ambulans a transportá e shofèr di e bròmer pa hospital pa tratamentu médiko. Dokumentunan di ámbos shofèr tabata na òrdu. Relashoná ku e di 40 aniversario di e Eskudo di Boneiru, dia 2 di sèptèmber lo tuma lugá e lansamentu di e pelíkula Nos Eskudo na Skal. E produkshon sinematográfiko aki ta integrá un elenko lokal di diferente nashonalidat ku ta kolaborá ku otro pa solushoná un desafio. Pa duna mas detaye i informashon di e proyekto aki, nos ta keda ku e eskritor i direktor di e film, David Martinez. Dia 2 binidero di sèptèmber nos lo bai lansa e short film ku nos ta bezig kuné ku yama Nos Eskudo. Esaki tabata un opdracht ku a bini Slash All Bay huntu ku kombiná ku Skal. Dor di aña pasá nos a traha un otro short film kaba ku tabata titulá Nos Nos ta Boneiru. Anto nan a gusta asina tantu, anto tabata ke krea algu nobo pa e aña aki. Aangezien ku e aña aki ta 40 aña di Eskudo di Boneiru, anto eri nos a hinka e storia, un tiki eskudo den e storia nobo ku pa e aña aki. E aktornan ku tin den e short film aki ta aktornan tur ta lokal? Si, tur ta lokal, tur ta biba, nanse, kasi ful biba na Boneiru. Nos tin un chines, un spañó, un loko anto ku un hulandes. Anto e intenshon ta ku nan tur ku diferente nashonalidat, anto e intenshon ta ku nan tur tin bini huntu pa traha huntu pa purba fix e problema ku nan a daña. E short film ta sali dia 2 binidero. Awor ke kaba bo por wak e trailer ku ta going online. Pero 2 di sèptèmber binidero shetor ta lo bai tin dos funshon, shetor i mitar di nuebe djanochi den Kurá di Skal. Esaki ta kompletamente gratis? E ta kompletamente gratis, ainda eigenlijk mester hasi registrashon, ainda e registrashon no a habri, Skal lo hasi esei hopefully den kuminsamentu den den kabamentu den siman aki. Si bo lo a Skal lo haña hopi hende pa mira esei lo ta bai tin mas funshon si? Esei no ta kos ku ami por bisa, mi ta spera, anto esei nos ta kanando, anto hopefully tin demas hende ku ke wak, anto mi ta kere souiso lo bo ta mas funshon. Pero te ainda te dos funshonnan so tin pa aanloop naar Dia di Boneiru. Riba otro tereno nos tin ku atletanan di bon karate a sobresalí den e kampionatonan internashonal di karate i kickboxing na Olmué, Chile. Everon Frutal a gana medaya di brons den e Panamericano Senior i Geronimo Lont a logra brons den e Sudamericano. Den un evento ku mas di 900 partisipante, Sensei Peter Silveri ta duna mas detaye. Bueno, en berdad nos a bai biaha pa Chile djamars dia 11 di augustus nos a biaha, yega su siguiente dia. Mester bisa ku tabata na Chile, un lugar yama Olmué, kaminda tabata tin e Panamericano Senior, Senior, anto Sudamericano General. Anto kondo ku nos tin mucha tambe nos a laga un hende bai pa, Veron Frutal a bai den parti Senior. Anto Geronimo Lont a bai den e parti Sudamericano. Cos ta bon, manera nos a yega despues nos a inscribi, pasobra tin un sistema di inscribi oficial, duna tur e papelnan cu bo tin cu yega medico, pasobra tin hopi tin un control, pisa di nobo, despues mi mes a mester a bai un reunion general, un asamblea general tambe pa wak kico ta e cosnan binidero, cuanto cos tin canando. Pa despues dja enanan a cuminsa cu eliminacion. Dja djabierne tabata tin semifinal, djasabra tin final. Mester bisa cu nos a bay bon. Everon Frutal a sali di tres den senior Panamericano. Geronimo Lont a sali di tres den Sudamericano. Den su categoria, mester bisa ta bon. Total tabata tin nuebe shen hende a partisipá den e kampionatonan aki na nan. Nivel tabata hopi bon mi mester bisa pasobra a base di eksperensia ku nos tin ku Panamerikano esaki mi a bisa ke nan tambe ta muchu mas mion ku añanan anterior ku otro kaminda i bon organisá pasobra e tabata den un lugá manera all inclusive ke mende den mesun hotel Tin e peleanan ei den tur kos ta tuma lugar. Bo ta drumi den hasi tur kos. Ke mester esei nos a gosa, nos a pasa den dje kaba den pasado i esei ta pone ku e kosnan kana muchu mas rapido i bon. Den organisashon di Panamerikano di alto nivel, Boneiru a haña un bon visibilidat internashonal, manera Sensei Peter Silberi a trese dilanti. El a remarká ku e mayor retonan ta keda e gastunan di biahe Huntu ku e nesesidat pa kultivá disiplina serka e hóbennan pa nan keda ku nan enfoke. Pero mi mester bisa pa loke ta trata e nos hendenan atrobe Boneiru na marka pouta. Boneiru hopi gusta den e paisnan ku ta di e kontinente kinan, pasobra e kontinente panamerikano hopi konosí. Aña pasá nos tabata na mundial. Final di aña tambe tabata hopi bon kaminda pa kada mas i mas pais ke sa di Boneiru, spesialmente awor ku despues ku Kòrsou a sali den futbòl internashonal di mes, bo ta bende nan dos huntu no, nan tres. Ta manera ku bo pone Boneiru tambe riba mapa. I ya, ta asina bo sa bo ta sigui pa lanta e nivel mas tantu pasobra nos parti debel akinan ta ku bo mester bai afó. Anto simplemente pa bo biaha bai Sur America bo mester pasa via Kòrsou òf Aruba i un ticket pa Kòrsou ta minimal 250 Aruba ta 400 ku ta hasi kos hopi karu pa bisa ku franko esei a pone ku ya bo bai tur kaminda lastimamente pasobra nan ta pidi nos tur tur kaminda pa bai tin un skema sali pa aña internashonal sobra e presidente internashonal tambe tabata tei, e parti di tekniko internashonal ta tei, e presidente panamerikano ta tei, henter bestuur kemende ègt tur hende ta tei pa asina duna realse na e kampeonatonan i pa asina pa nos sigui krese den e parti panamerikano. Laat mi splika e parti defisiente di nos. Uno, nos tin e sistema di años kaminda ku hopi di nos atletanan ora nan yega e edat di diesshete aña nan sigui studia, ke men por haña un bashí bèk atrobe bo tin ku bolbe krea nobo. I nos tin awor aki e otro un parti di e computer ku ta traha pisá ku nos hóbennan. E ta hasi nan ku nan perseveransia baha, nan disiplina ta baha. Contrario mo comprende na Europa, pasobra nos a sinta papia cu e presidente internacional, right, caminda cu el a bisa, anto a duna un splicacion tambe, el a mustra nos caminda cu e parti di hobentud, pero specialmente na Europa, a lanta mas worke debi cu e mayornan a sa cu si bo hinca bo yu den deporte, anto den e caso aki ta kickboxing, karate, automaticamente e ta pone mas tempo, anto e ta leu mai e parti nan, anto su perseverancia ta sigui, e ta presta miyo na scol. E ta presta mion den bida diario. Anto un di kosnan ku ku nos a purba ora ki dame wak e ta un proseso kaminda ku bo ta purba pa mas tantu nos hobennan praktiká deporte. Entrenamentu di karate i kickboxing ta kontinuá na Soho kada djaluna i djarason di seis or pa shetor di anochi. Segun Sensei Peter Silberi, e enfoke prinsipal ta pa fomentá disiplina i pa prepará e atletanan pa kompetensianan internashonal. Bueno, fuera bo pa haña bon karate riba Facebook tambe, pero nos ta train, bo bisa, un parti básiko. Tur djaluna i djarason di seis or pa shete or na Soho, na e club di chines. I nos ta train djamars ku djaweps tambe minimal. Esei ta pa e parti di kompetitivo, right? Esun ku nos a ripará ku ta bon, òf esunnan ku ta kere ku nan ta bon tambe ta liber pa bini, pasobra deporte pa ami ta un hobby, ta un honor pa mi yuda muchanan pa bai dilanti na nan i pa presta den eksterior. Mi ta mester bisa ku den parti gobièrnu yuda yuda hopi bon, pero e no ta alkansá e totalidat di di kos. Por ehèmpel, awor ki nan a para ariba, awor ki tin un mundial awor ki di junior kadet na Italia. Nos no ta tin mucha ègt kla pa bai e koi, pasobra bo mester lanta e muchanan promé bo hinka nan den e parti bon. Laat mi bisa asina ke bo tin ku bai un kampionatonan mas chikitu pa despues bo nenga mundial, pasobra den mundial no ta e intenshon pa un atleta pa yega kome sla, manera nan a bisa, òf haña un un pèrdida formal e nana pa bo kibr'é. Pasobra bo mester krea atleta, bo no mester kibra atleta. Anto un di e puntonan bo por yega bent'é dilanti leonnan anto e no sa nada. Anto esei ta un di e kosnan ku nos ta traha riba dje, na e momento bo ta kla anto bo ta sigui bai ora. Esei ta nos sistema. Pa esnan ku ta interesá pa train karate, kickboxing, right, li pasa libremente serka nos, di manera bisa nos ta train tur djaluna, tur djarason di seis pa shete na Soho y otro dia nos ta train otro caminda sea na Dreams of sea pafó, right, nan ta welcome, right, bin inscribi, e no ta hopi, e ta un cos cu nos ta yuda bo yu, nos ta hopi disciplina, hopi respet, pasobra e tres cosnan cu nos ta para dje, disciplina, respet y perseverancia, bini, mi nos tin sigur cu bo yu ta sigui bay dilanti y bira un bon ejemplar siudadano na Boneiru. I ku e informe aki nos a yega na final di otro edishon di E-News pa wenochi. Nos ke yama bo danki pa semper bai ta den sintonia i nos ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai skohe nos, nos ta deseá bo un dushi anochi.